Różna patrzy, miła jedna mała patrzy. Ona je długo leżała na jajma. Jednog dana ludzie na jajma położyły ręce, a inni zjeźdźli go przed drugim poczytem. A jeśli przyjechał znajdziecie, on się ją izległ poslednego vremena i ona se izlegla, a iz njega je izašlo veliko sivo ružno i navikao na žute